Bah. Nah, itu dia itu. Naeng tu lapo do itu. Oh, lapo siang-siang. Ah, jadi biasa ma da. Oh. Olo, olo. Lam itu. Itu tu dia. Pajumpa dongan itu adong ison. Aja dong dope hepengmu ro. Ima na ito on ah. Ito saya isuk-isuk do tu si mele mandokkon ah. Mele mandokkon. Adong do manang ndang i do maksud. Iya, molo tar manonor sigaret, mabayar kopi, boi ma adong ma da ito. Sadari ma ho isi. Ndang pala sadari. Ndang pala sadari nian. Ito on. Ini guna hepeng ni daon, ah? Oh, tanda do, tanda do harga cabi sonari ito. Adong otik na. Oma bae pasi kopi misi. Ah, urang pale ito. Ah. Ito on, urang pale. Asal nama sih, gabe segek i do ito, asal pajumpa, sai torus isarihon au, torus isarihon au. Ah, gabe ndang. Pasu-pasu ni hula-hula i do, tangiang ni hula-hula i do sude i na huula i. Nah. Ndang da. Pasu-pasu ni Tuhan do. Pasu-pasu ni Tuhan i. Alai mungkin marhite. Marhite hula-hula i. Oh, i do tong salah hita tong. Mata be ito imu sangat. Age ito kone. Boha ma na ingati. Boha ma na ingati. Oh, anggo ito on i. Sedih ito do memang na hurorot nama saya. Oh, demi si merorot ito. Ah, age ito kon. Kan lama de ito. Ngepe mau. Ulang liling-liling hamu mulak sian lapo i, no songgak. Ale, sugarian, molo songon na hian itu kan. Itu mita he. Angka marsogot siap itu. Olo, gejang na i ari. Memang tedar untuk kecari hamu itu. Ah. Oke, mak, gabe makan dulu itu. Hamu mulak no songgak ide hamu. Wah. Lak tu surat nung ide mana telepon aku. Oh, itu songon i ho. Oh, dok palilik kuti besar saya itu sending dato turu anak bosong itu. Oke, mito. Ah. Bah, ison do hape ito, lundur-lundur marangit. Oh, ito. Ini ya. Ito. Lah, anak ito gitu dulu kan. Ada kurula disi. Ale, hipas parumaen ni ama ni aha i. Ama ni Ogol i do, lalu hi mamereng i do. Ai diajak do anak i na tusi ale ito, hamu ma laho, ai. Parumaenna. Oh, lo, ai, adong kuri ito tinggal parumaenna. Adong antong si nomor 2 i. Oh, nga mulak hape laki sian pangarantoan. Oh, lalu dilatuk itu si jaja nangkin si ale, halo, anak i, nangkin donganna kan. Toe ma sarupa de. Sahalak pe ita landung i ma i. Anak i na muse do donganmu ningku i de. Muse na marangin anak do hape ito. Oh, le ito. Ale, ni ito, apala na porlu songon na ro ito borngin-borngin. Iya, iya, ito. Iya, muse borngin do dong, tu bukan mandapothon hamu, kan on do ito. Maksud tu hamu amang mula sahabatta na di dolok i. Dohot pargadong-gadongan na di depak. Pinggir hombar ni si aha i, si ama ni Ogol i. Hamu ma mangula i sude. Bah. Jadi gabe aha nunga ulaonmuna ito? Ndang masuk nami dok leme ito, ndang mangula be hami, ndang tolap be hami. Alana hami mulak sian sikola jam 4. Sadari nami hami mangula. Jadi daripada halak. Hidup tu ate. Olo. Holan gajimuna do pe tutu nga boi manallangonmu be ningon. Olo. Sanggup do, baba, daripada tu halak do masuk telenokku. Unang pola pikiri sewana. Ba molo tambun do botomu, balian otik, anggo patut do songon halak, songon hamu kan manewa do ito. Olo, sewa ni namborunta kan. Olo, alu lek hami tu sewa ni setiap paling. Ima i, denggan ma pola tu namborunta i, sewa te mulang, unang pola pikiri sewana. Ba, tutu ito. Ale molo sanggup do ito mangula dohot ni namborunta i, rap laho. Ai do ate, ai boha annon ito, annon gabe songon aha annon roha ni anggimuna on. Rap laho ai. Pokokna ula ma denggan ito, denggan ma baen. Unang pola pikiri sewana. Ale songon on do tung ito lah. Ndang tung na laho di hamu tano. Pola mangula do hamu. Kan molo angka beremu baenonku mangula i ndang toho sikola dope. Olo, olo. Ima ale molo haduan memang na songon dia halak on, balga-balga. Ai mangula i tulang inna. Hamu ma mangkatai denggan. Toe ma tutu bah. Aduh, nga denggan be ito. I do, alana saleleng on memang, ai tusi ma. Sai tusi ma songon dia hasil ni angka parniulaanta i songon kan. Ai holan kadang holan tupa-tupa mangalehon sewana do, apa itu tu sian niula sewa ni, sewa ni halak, adong do hape sewa te sito i ma bah. Toe ma tutu. Oh, ito kon na burju do ya, ito kon bah. Olo ito. Ale dokkon lehemu, denggan, denggan na baen hamu ito. Songon dia pangulaan ni lehemu i, molo boi ito hamu. Olo ma ito, olo. Oke. Biasa ente butuh-butuh do ibuka misalnya ito. Ima ito, anggo ngalas si benduran. Dohot parjagung-jagungan i, ya, sipata garung, sipata jagung, sipata kasang, dope kami buat-buat do sian i. Alas si benduran i do bunda ito. Olo. I do ba. Be ima, ba bolon-bolonmu pe hamu ni namboru te, bolon hamu. Hurasa benduran angka paramamu, benduran paramamu, angka memon. Asa manganti benduran mangule, jono antok kan, godang do si godang, adong do si pisang, adong jengkol. Olo. Sik lo mura manjaki-jaki. Ima ale, molo na do ito. Molo marboras do pisang pe mangan jengkol, lek hamu ito. Ah, ima na songon marboras, betul, betul, betul. Oke, betul, betul. Ima, ulang ito. Molo so na pola pikirin na leng ito da. Lama da. Olo, olo, olo. Suhut tahe ni sikola. Lalu ulun nami do ito, lama da. Olo, olo, olo. Oke, baik. Oke, ito. Tok na burjot tahe, wah. Bau, bau. Siapa? Bah, kau itu parulian? Iya, Bo. Selamat tahun baru, Bo. Selamat tahun baru. Masuklah dulu, masuk, masuk, masuk. Udah pulang ya kalian? Udah, Bo. Kapan kalian pulang? Tadi sore, Bo. Udah, masuklah dulu, masuk sini, sini, sini. Cuma mau ngantar ini aku, Bo. Dari mana itu? Wah, dari mana ompungnya itu? Sila bapa, sila bapa. Yang di belakang rumah ompung itu, Bo. Tapi, Bo, sedikit ya buahnya. Cuman ini yang kami kasih, Bo. Aduh, nggak apa-apa, Bapa, nggak apa-apa. Marilah. Kayak mana? Sehatnya semua keluarga di kampung? Sehatnya, Bo. Baunya nggak pulang, Bo. Mana lah, Bo, mau pulang? Nggak ada uang, Bo. Tapi ngomong-ngomong, Parlian, kenapa kau yang antar Bapa? Bo kian yang datang ke rumah kalian, bukan kalian yang datang ke rumah Bo. Tapi nggak apa-apa lah, karena Bo nggak tahu pula kalian udah pulang kan. Yang disuruh bapaknya aku antar itu, Bo. Karena kata bapak, apa nanti dicium-cium tetangga kan, dikira banyak. Makanya kuantar aja langsung sama Bo. Kalau mau datang, Bo, besok datang, Bo. Oh iya juga ya. Ya udahlah, besok Bo datang ya, tapi inilah jajanmu nah. Sekalian THR kalian, nanti bagi adikmu juga ya, Bapa. Nggak ada uang, Bo. Ini untukmu. Ini untuk si adikmu sama si Pudan. Nggak ada uang, Bo, ya. Ya, makasih ya, Bo. Iya. Hati-hati ya. Iya, Bo. Makasih sama bapak sama mama ya. Iya, Bo. Aduh. Inilah yang kutanam dulu, karena enak kali ini. Dari ladang kawanku dulu ini kuambek apanya ini. Kalau kata orang tampangnya gitulah, tanam di belakang itu. Tahu juga itu aku yang nanam ini ya. Ini pula yang diantarnya gitu, banyaknya pohon durian mamak kami kan. Aduh, enak kali ini, bah. Memang kalau itokku yang satu ini beda dari itokku yang lain. Kalau yang satu ini, mau pulang nggak pulang aku selalu disarihonnya aku. Langsung kurasa empat kali dulu aku yang jaga-jaga itokku ini ya. Dari kecil aku yang rorok-rorok dia, aku yang bawa dia main-main, aku yang mandikan. Sampai sekarang diingat juga. Padahal dia udah punya anak. Tapi aku juga dipikirkannya. Kasihlah itu ya. Udah nggak sabar aku ini, bah, harum kali, wangi kali. Ah, makan lah ini, bah. Pas busihol.